Siamo qui al Vinitaly, Vinitaly 2017, spazio del Veneto, spazio per le degustazioni, e iniziamo con la prima degustazione.